Podejście do gry trzecie. Nie widać jeszcze gry, zaraz powinno być ją widać. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem uda się wszystko dobrze, a w tym czasie ja powiem, że nazywam się Mikołaj, jest to mój pierwszy materiał po wyjściu ze szpitala, w którym byłem przez 4 dni i jestem trochę zamulony, a ogrywam tutaj, jak widać, polską produkcję z nazwisku, która nazywa się Shadow Warrior. W zasadzie to kontynuuje granie. No i do tego momentu zawsze wszystko było dobrze. A po tym momencie już dobrze nie było i miejmy nadzieję, że tym razem, może jak tutaj, dobra, spróbujmy teraz, proszę, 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 proszę. Zadziałało! Działa, pierunki, także jeszcze raz, po raz trzeci. Pozdrawiam serdecznie widownię YouTube'ową. Pozdrawiam również serdecznie po raz trzeci widownię hitboxową, która ogląda to na żywo, jednocześnie to streamuję i nagrywam i w ogóle. Także no. Możemy się wreszcie oddać grze. Jak już mówiłem, jestem troszkę taki zamulasty, zmulasty, bo wiadomo, trochę krwawie jeszcze z nosa, pluje krwią w ogóle, ale no. Ten miecz jest taki kwadratowy. Rozwijam tą kwestię, albowiem jest to miecz z gry Hotline Miami. Można sobie tutaj w opcjach wybrać miecz. Na przykład, nie wiem no, Excalibur's Rise of Triad. I cóż to jest? To jest tak naprawdę kij baseballowy. Czyli no, powiedzmy sobie szczerze, że kij baseballowy do tego typu produkcji pasuje raczej, powiedziałbym, że jak pięść do dupy, ale no, nie takie filmy krążą po internecie, nie? Także jednak zróbmy coś, no. Dobra, weźmy normalną tą katanę taką, żeby uniknąć pytań. O, proszę, jest. Normalna katana, w ogóle witam Gwiazdę Piołuna, witam jeszcze raz wszystkich na czacie, proszę się rozsiąść wygodnie i co, i gramy. Mam tu jakieś serce, to prawdopodobnie jest taka nowoczesna apteczka, znaczy nowoczesna, jednocześnie, prawda, no wiadomo, nie taka zaś nowoczesna. Dobra, tam już widzę, że biega jakiś... Wow, auto jedzie. Wow! Wow! Dobra. Nie ze mną te numery. Gdzie to ta katana była? Tu. Klos. Ładuj, ładuj. W ogóle czy live dobrze działa wam? Czy wszystko jest w porządku? Czy macie jakieś, jak to się mówi? Dobra. Zastrzeżenia? Czy wszystko jest dobrze, ładnie? Cudnie działa pierwszorzędnie. Ty nie, ale no widać, jest to przypadek tak zwany jednoosobowy. Idzie w porze małe lagi, ale dziwne, bo to nie ode mnie. To jak macie jakieś lagi, to spróbujcie odświeżyć, albo najlepiej zmienić. O, Kaszankow zasubskrybował! Brawo, Kaszankow, jesteś nowym bohaterem live'a, masz super ikony teraz. I dostałeś gift carda na G2A o wysokości, znaczy o sumie tam... No wiecie. Spróbujcie zmienić jakość na source i odświeżyć. Jak to się robiło z tym sercem? Tak? Co ja z tym robię? Ej, witaj, Tiger Gro. Co on robi z tym sercem w sumie? Nie ogarniam.
Nie ma jak w robocie mnie oglądać. W robocie nie oglądajcie, bo was wyciepnę z tej roboty. Dobra. Paczkensowi pomogło, no czyli serce teściowe jest do puszki Pandory. Jak to mówił podtytuł Splinter Cella, Pandora Tomorrow. Jakie to jest fajne. A idzie moplik. Łozdupiąch. Cepowi.pl też pomogło, czyli jak komuś coś tnie, to zmieniamy na jakość source, odświeżamy i... Mam ofany ten miecz normalnie. Jeden szlag i ślag go trofią. Tego auta, w sensie te auto. A koło nie wybucho. Moplik, czyli skuter. No, moplik to jest taki skuter, taki motorek. Bo zdupią koło. Jakiś kryształ, żech dostał. Kryształ. Hare Krishna. To są te czerwone beczki, co szpryngają, to nie. Nie. Moplik na słowo śląskie. A właśnie, śląskie, ale nie, już dobra, zostawię już, bo zaś jak ta gra zminimalizuje, to potem mi się to spipcy, to już to zostawię. Co się... Była to tak zwana raczej sytuacja niecodzienna. No ale dobra, jadymy od początku. Teraz pójdzie już szybciej. O! Looks like you've picked the wrong Niklaus. Nie! Dejcie mi moc. Moc 1000 duchów. Cześć namiestnik, witam cię. Dobrze, że stream. No, ja teraz muszę unikać słońca. Nie mogę tydzień wyłazić na słońce. Także będzie live'ów więcej. Na pewno dostałem taką maść, o. Muszę tym 3 razy się szmarować w nosie i... Nie dup w nosie, boś nie prosi. Dobra, ja już nie ozdupię, bo... ...75. rocznica bitwy Anglii jest. Nawet nie wiedziałem, no nie... A no tak, faktycznie. Przegroda nosowa, ale ciężki zabieg, 50 minut. No ta przegroda była tak eknięto, że... Jak pierun. Nawet mi doktorka padło, że ciężki to był zabieg, no ale... Normalnie tak mi ta przegroda robiła, tak, o. Tak mniej więcej to wyglądało. I tak, o. Wyleczyłeś sobie stulejkę. Czyli już nie jesteś stulejarzem, to może wreszcie coś zastrasz. A w ogóle to jest... Jak to się nazywa? Serious sama.
Super sama, co je dupia za fleki. Coś się dzieje z live'em. Coś miga, ale chyba wraca do normy. Chyba wróciło. Ja potem super sam pado. Dobra, już wszystko w porządku, czyli wracamy do zabawy. Znaczy do zabawy. This is not zabawa, this is wojna. Nie idzie chciało zdupcyć. Ying yang. O! Proszę, jak stać mnie ustawić sobie fizykę na ultra. Nie robimy tutaj bida streamowania. Tutaj zawsze relacje na żywo na najwyższym poziomie. Co to jest? On wygląda trochę jak z tej gry, no. Z Borderlands. Taki troszkę ciężki namysł, bo... Ja normalnie przy każdym wdechu teraz się czuję, jakbym się hiperwentylował, no bo przez całe życie oddychałem w zasadzie jedną dziurką w nosie i teraz po prostu to jest do mnie taki szok, że mogę oddech tak... O, aż mi się w głowie kręci od tego, nie? Zajebiste. Zajebista sprawa. Dobra. O! A to ci niespodzianka. Bania. Ło. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, oj, oj. Masakracyjo. Premia do karmy, chyba dla psów. Tego nie idzie zdupić. W ogóle ciekawe, jak na to prawa autorskie, że mogli to tam pokazać. Kupili pewnie, nie? Czy jak myślicie, to zadziałało w tym przypadku? A, to trzeba mieć klucz. Bo z dupia. To ci sami twórcy, ale... To nie jest polska gra? Przecież... Seriusa ma nie zrobili Polacy, nie? Czy ja teraz o czymś... Nie wiem. Uzdupiłeś. Znaczy, bez mała. O co chodzi z tobą, szamanie? Ej, idzie. Cześć, Sychlator, witam cię. Aha, ja to wrzucam, a nie wyciągam. Serius sama Chorwaci. No a to zrobiło polskie studio. Jak ono się nazywa? Flying Wild Hog? Wild Flying Hog. Jest klucz. Witam cię serdecznie, zimny. Witam, a pozdrawiam. Ruby latający wieprz. Dziki. A wiecie, na co się teraz jaram? Na tego... Łonego. Na Gears of War. Na Gears of War wersję tą... remasterowaną na silniku polepszonym FES.
Strasznie lubię Gearsy. Jestem wielkim fanem i zawsze bardzo żałuję, że na kompa to wyszła ino poprawiona wersja jedynki. A teraz fajnie, że wydadzą tą wersję przerobioną, odnowioną. I mam nadzieję, że jak się sprzeda, to wydadzą też następne. Witaj Beachcomb Tour. Sorry, muszę zrobić nieładny zabieg, ale przykro mi. Ale krew nie jest za smaczna, dlatego nie mam zwyczaju jej łykać. Nie jestem wampirem, ani nic z tych rzeczy, innym masonem. What's so special about the Nobitsura Kage? Oh, Zilla never told you? Told me what? Told me what? Ej, patrzcie! Hello? Tam Godzilla łazi. Widzieliście? Co to się... Co to za jaja są? Głodzilla. Idzie na Tokio, ja... Ach, nie idzie. Moja teściowa. Te teściowe nie wszystkie są złe. To jest krzywdzący stereotyp. Tak, było Beachcomb Tour te same śląskie słowo co dzisiaj, ale nie zmieniam go, bo jak zminimalizuję grę, to mi się prawdopodobnie wysypie. Także wolę już tego nie ruszać. Jak to się robiło? Daria, cześć! Cześć, Daria! Jak to się tu robi? Wiecie, można... Dziwny klank jest taki. Magiczny jak z bajek disneyowskich. Ale nic więcej. Zaś się coś obsrywa transfer. Dajcie temu chwilę. Wraca do normy. W ogóle wiecie, bo zaraz wam powiem. Niech się uspokoi, bo niby pakiety się nie tracą, ale jest niestabilnie. No, uspokój się. OBS-ie. To jest tak, że on skacze. 2000, 4000, 4900... 2, 4... Chyba, żebym zmienił serwer, ale to mi się zaś gra zdupi pewnie. Kurde, o coż ci chodzi, Hitboxie? Wiem, że zwiększyłem bitrate do 7000, ale to jeszcze nie jest taki ewenement. Dobra, musiałbym chyba zrestartować live'a niestety, żeby to się poprawiło. No się chyba grę włączyć i wyłączyć. No, spróbuję bez tego.
Proszę, działaj. Dobra, jest póki co. Dobra. Jest dobrze. Wznawiam grę. Znaczy na razie jest dobrze. Witam cię, Lony Pancerna Sosna. Witam Filip. Filip. Jest dobrze. Jest dobrze. Dobra, ktoś potem się Hantusz mi mówił, że to się po tym rozbije. I bez tuż idziemy dalej. Coś mi strzymigło. O. Bebe. Para pa pa pa. Polecasz ogranie The Walking Dead. Ja bym musiał najpierw obejrzeć cośkolwiek. Tak, Wiesław Szywka mówi, mój ulubiony youtuber. Cośkolwiek wypijemy. A propos de facto, mianowicie. A propos de facto, mianowicie. Tu stoję. What now? Demon vultures? Niebo w ziemi, tak. Dobry hopek. Cześć Mansfeld. Hey, easy with the bleeding. Wow. This is dry clean only. Dobra, po Bożymu. Ła. A w ogóle by się spróbował. Like bird hunting, just without birds. Dostałem jakieś trzy gwiazdki. She kill all these people? No, that was the demons. They're protecting her. Protecting The demons. her from massacring everything else. Apparently it's all the same to them. Co mi zaś tu wypadły za podroby? To jest niesmaczne. Czy nie w sensie konsumpcji, bo tak to może jest, ale wiecie o co chodzi. Dobra. Byłem tu. Ale ja muszę znaleźć to niebieskie takie coś. I gdzieś tam to było słychać. To tu teraz trzeba zdupić. To się wyjaśniło. Znaczy ja tak specjalnie. W edycji kolekcjonerskiej koda będzie lodówka na 12 puszek. Poważnie, czy to jest jakiś funny joke? Co mi ktoś tu whisper from Nasus? Your name is your family name or...
But what do you mean by my name? Ej, tu można pisać chyba prywatne wiadomości w ogóle, albo coś. Nie wiem, ktoś do mnie coś szkrobnął po angielsku i się pyta, czy moje name is my family name. Dziwne. Pamiętasz, była jesień. Nie pamiętam, no to chuj. Łyp, łyp. Kryształ kl. Acusto, acusto. Kaj to się robiło, te... Te takie one. Ich kann auch auf Deutsch schreiben. Ich bin überrascht, diese Namen, deine Hitbox-Namen zu sehen. English, I'm surprised to see the name as a Hitbox name. Just asking how you come to it. I came to it in a way that this name is an Danish version of my name. Because my name in Polish is Mikołaj, which in German is Nicholas or Klaus. And that's where the Niklaus come from. Comes from. W zasadzie powiedział student filologii angielskiej nie umie powiedzieć. Aha, może dostanie. Ja. Może on liczy, że on się erbnie jakiś Geschenk. Niklas is also my family name. The one who get from parents. Ah! Well, that's a coincidence. Because this is not my family name. This is my first name. O, guten Tag, Filip. Witam cię po długiej nieobecności. Ratatatata, ratatatata. Cześć Ola, witam cię. Patrzcie, jakie mają fajne zogówki, bogole. Bo zdupił, że szrank. Teroblat. Jak to było w tym szlagrze? Serwet bigluje na wielkim stole, zmieniowe szranku, kule na mole. Grüß dich, Niklaus aus Gleiwitz. Grüß aus Beuthen OS. Wszystko zdupia. Masakracja, jak to mówi młodzież. Dobra. My sam boli, albo nie? Jakbym ocenił tę grę pod względem fabularnym? Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie byłem skupiony na fabule. Że w sumie to... była jakaś mafia, miałem kupić miecz, ale oni, że nie sprzedadzą. I potem wyszły jakieś diabły i... Nie wiem. Nie wiem. Szczerze mówiąc, o co tu chodzi. Tak, przyznam się bez prania po pysku. Ale co z czemu ja się wracam? Kaj mam ich, bo kaj szczacich. Dlaczego masz stream polsko-niemiecki? Ustawiłem jako drugi język niemiecki, bo stwierdziłem tak.
Umiem mówić po niemiecku na poziomie takim, że się dogadam, a po angielsku umie mówić każdy, także niemiecki jest atutem takim jakby większym od angielskiego, który zna każdy, a niemiecki mniej ludzi. I bez to Polnisch und Deutsch. Teraz idziemy dobre. A że nie idzie ustawić śląskie gotki? I love the smell of demon guts in the morning. Co? Niemcy we wsi. W ogóle opowiem wam ciekawą historię, czy w miarę ciekawą. Jak leżałem w szpitalu, to razem ze mną na tym samym oddziale leżał też pan 80-letni, urodzony w 35 roku. W 35? No tak, dobrze. W 35 roku urodzony w Bytomiu, jeszcze w niemieckim Bytomiu. I potem przeprowadził się z rodziną do Piekar i opowiadał mi, dużo żeśmy rozmawiali i pytam się go, czy pamięta ratusz bytomski, który stał do 45 roku na rynku w Bytomiu, ale potem go spalili żołnierze. I mówi, że bardzo dobrze pamięta to wszystko, bo jak Ruscy przyszli do Bytomia, to miał 10 lat. Czyli już był takim no młodym synkiem i mówi, że ratusz bytomski 2 dni się palił. Ratusz bytomski 2 dni się palił. Potem przyjechali do Bytomia, jak to powiedzieć, żeby tu nikogo nie urazić, chociaż sam mam też rodzinę przybyłą z Polski. Powiedzmy nowi, no szabrownicy po prostu z rzeki przyjechali na saniach, na koniach, na byle czym. Let's see if he I ponoć w ogóle wybijali w sklepach wystawy, kradli co się dało, no tak. Jeden wielki był bajzel, nie było w ogóle co jeść, ponoć nie było mąki, nie było cukru, siostra tego pana z głodu umarła. No i tak to ponoć wyglądało. W ogóle jak to się błyszczy, to idzie od tego blindowania dostać. Ooh, now who in their right mind? O! Oh shit! Please explode! Please explode! Please explode! Please explode! Please explode, please explode. Jest! Assholes! Let's go! Kałabunga lamusy. Ratatata! This sure looks like it could put some holes in some bodies. Ło zdupione. Catch this thing, Wang. Before it can return to its No master, teraz to już wszystko będzie za proste. was sent here by Z the takim karabinem. rulers of the Shadow Realm. Oh, lovely. Anything Pawlak, else I should know wychodźcie na about? pole z karabinem. But I don't want to upset you. Too late. A w ogóle tutaj, gdzie ja mieszkam, to jeszcze w 30 w domu, bo ja mieszkam w takiej, nie wiem jak to nazwać, no ja mieszkam w centrum Bytomia. Nie jest to kamienica, nie jest to familok. No powiedzmy taki normalny, no dom taki. On miał 2 piętra i normalnie skośny dach taki, potem to rozbudowali po wojnie. Nie, to już później po wojnie o następne 2. No. I to tutaj to dopiero jest w 37 roku wybudowane, także 2 lata przed wybuchem wojny. Co? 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 Co je?
Czarny Hazok! Śmierć jest blisko. To było gorsze jak nutria z lasu, co wydupiła z niego. No nieźle. Intense, so much. Ej, ale powiedzcie mi, co się z tym robi, bo ja nie wiem, o co to chodzi z tym. Bo ja to mogę jakoś, nie wiem, ścisnąć albo coś. O co to łazi? Czy ktoś ma rozeznanie? Usmaż zjedz w kebabie. Kurde, ja się poważnie pytam, a nie usmaż i zjedz w kebabie. Sami się zjedzcie w kebabie. Skąd wziąłem pomysł na nutrię z lasu? Nie, z takiego powiedzenia, bo tu na Śląsku w okolicach Bytomia, Radzionkowa, Rojcy mówi się, że aleś wydupią, jak nutria z lasu. I stąd mi się to właśnie wzięło. Nie idzie tego zjeść, nie idzie tego wyrzucić, nie idzie tego sprzedać. Nie wiem. Nie można tym rzucić, no nie idzie tym rzucić, no. Nie idzie przycelować z tego. No to mi wyszło idealnie. Dosłownie. Oh, that feels Ale mogę good. się napląpać. Nie ma źle. Ja już więcej nie zabijam tych ciulików małych. Małe białe. Wiem, co robi serce, to godaj, Filip, jak wiesz. Podziel się. A no dobra, no na tej zasadzie to ja też wiem, co robi. Wzwód. No, w zasadzie. No tak, w sumie to jest, no tak, no bez serca nie byłoby kobierca. Dziewczyny nie mają, no właśnie. Bardzo prosty wniosek można z tego wyciągnąć. Lepiej kochać i utracić miłość, niż kochać i dostać syfa. No tak. Prosty wniosek, że jeżeli kobieta nie ma wzwodu, to znaczy, że nie ma serca, bo jej jest niepotrzebne, no. Kobiety są bez serca. I bez wzwodu. Ktoś tam rycy na ulicy. Jakie to jest banalne. Ej, a spróbujemy te serce. No to jest ciekawe. Co to się łonaczy? Naboje do pist maszynowego.
Trzeba użyć na wrogu z bliska. No dobra, użyjemy na wrogu z bliska. Łoś, ta gra nazywa się Shadow Warrior. Przepraszam, hepło mi się. No, dzwoni do mnie prawdopodobnie Orange. Czekajcie chwilę. Albo nie odbieram. Ehehe. Chcą mi nową umowę wcisnąć. Kurwa, kaj te serce było. Kaj te serce! Ciule Jezus! You going to do something? They sure do smell like burnt tape. Ale nadupiłem osiągnięć na tym. Na Steamie. Aha! Dobra, dzięki Łoś, to już wszystko wiemy. Że info zostało uzupełnione, doprecyzowane. A czemu nie mogę wysysać? Nie, to nie. Jak te serce się ale brało? Teraz się skupił. Ej. Shurikeny. Widzieliście? Shurikeny, co nimi idzie... Wyrzuciłem je? Nie, mam je niby. To że te etapy są za duże. To się idzie stracić. Cześć pieroński Hanys, patrz tam jako. Łababa. Radioactive, radioactive. Witam cię. A czajcie tę piosenkę po polsku. Radioaktywne, radioaktywne. Już tam łamie się w dół. Taratata. Taratata. To jest to. Apokalipsa. A. These ancients, why do they want the Nobitsura Kage? The ancients are immortal beings. Czego chcą pradawni? The shadow realm and nothing can challenge them. Okay. Except Łamie się w dół w popiół i kurz. Ah, To w sumie nawet się trochę rymuje. want it? yeah. Muter ubił rzech synka. Przyłożył rzech mu pistola do głowy. Pociąg rzech cyngiel i on umarł. Mama, życie się ino zaczło. Tarana na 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 na. Czy to jest prawdziwe życie, czy to jest ino sen? Czy to jest ino fantazjo? Jeżech ino bidnym synkiem nie potrzebuje sympatii. Łatwo przyszł, łatwo poszł. Ty mnie puścisz? Cześć Costello. Jak to było dalej? Will you let me go?
Piszcie po angielsku, ja będę po śląsku śpiewał. Bismillah, a to raczej chyba... To raczej po śląsku się nie zrobi. Dobra, moment. Bismillah, przepraszam. Kurde. Bismarck. Mama mia, muter mojo, puść mnie. Muter mojo, daj mi iść. Albo nie, bo w sumie mama mia to takie How do you łosak like stusie, mine now? albo... O nie! Mater dio, o. Mater dio, daj mi iść. Ja, mycia ciulnymi kizlokiem. To jest dobre. Aż mi się skrzep w nosie urwał. Wow. Ej, another one bite the dust. Następny bajs piosku. Albo następny bajs zandu. Aż mnie łeb zbolał. Bicycle race. No to wyścig kołów. Aj. Albo Meisterschaft, ja. Meisterschaft też może być. Meisterschaft kołów. Reap what you sow. O. Co to? O, Pietruchu. Będzie ciężko. Probably. Sowa. Sowa to po śląsku ojla. Teraz idziemy korytem szarlejki albo bytomki. Robią się te tełone na wodzie, czyli grajuże i... O kurde. Już jest lepsza od Watch Dogs. Sweet Home Alabama. Słodko chałupa Alabama. Ja, mój heimat Alabama. Też by obleciał. Starting to like this.
Smooth Criminal, gładki pierun. No. Albo Hahor. Hahor. Albo Gist, o! Albo Gist, właśnie. Guess I was just Kradziej. too much Wang for them to handle. Muszę się napić. Boli. No. Męczy mnie, Orange mnie. Dzwonią do mnie już po 2 razy dziennie. Wiedzą, że mi się kończy umowa. I wiedzą, że nie będę tej współpracy kontynuował, bo powiem szczerze, moja prywatna opinia. Nie chcę iść do więzienia. Nie jestem zadowolony. Nie jestem zadowolony z Orange'a. Pokończyły mi się pakiety, to mi rachunki przychodzą po 100 zł, a chyba do Play przejdę, bo przepraszam, za ten sam abonament, za tą samą cenę mam dużo lepsze warunki. Kra! No. Weź się, tato. Gryfna muzyka? A to nie, to z gry, to nie ode mnie. Ja nic nie puszczam w tle. No tak, teraz jest inicjatywa, żeby znieść roaming w Unii Europejskiej. Co byłoby według mnie spoko pomysłem. Tak te ptaki pięknie robią. Nie, jeszcze idziemy zrobić penetration, bo tam pewnie jest fajnych rzeczy dużo. Tak. JKM, to wiem, to... Looks like we have to walk around. Wiem, co pan Janusz tam w parlamencie robi. Śmieszek. Co za las z bambusa? A, jest karma. Karma will get you. Niger. A nie wolno mówić niger, przepraszam. Chodziło mi o tą rzekę. Cześć, myrycyny lychy.
Państwo fabryce, znaczy no wiadomo. O! Bigger they are. Wow! To jest, panie, poważne gówno, czyli Fucking side! serious shit. Son of a bitch! Jak ja szybko biegam w ogóle, masakrycznie. Keszkę w meszkę Chin, keszkę w meszkę Chin. Aaaa! Oh, shit! Nie no, nie będę naruszał praw autorskich, cudze utwory nie wolno chyba śpiewać. A chciałem tylko wam zanucić mojego ulubionego rapera. I know Uh-oh. you were trying to compensate for something. Zabiał! Teraz go pokranią na koński. Jester. Pecki. Dejcie żyć. To wygląda jak mój zabieg przegrody. That ass. O, aż się zmęczyłem w prawdziwościach. Czekajcie, tylko sobie napiszę na SS-mana. Rachu ciachu. No i de facto po strachu. Ciekawy jestem, czy tu się zmieni coś w tak zwanym świecie gry, w sensie czy... O, cześć Kycu, witam cię. Co tam, Kycu, robiłeś live'y pod moją nieobecność? Pewnie wykorzystałeś to, że byłem niedysponowan i ukradłeś mi publikę. A! Ciągnę rękę. A! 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 Starałeś się, to dobrze. W tym biznesie trzeba mieć twardą dupę i moszne z żelbetu. Czy coś takiego. Dobra. Meszkeszkeszkeszkeszkeszko król Albanii. Szeremere chociaż też. Wow, w Aliena to współczuję. Cześć, czarny syn Grzegorza, Artur. Jak się mam?
dobrze. Biorąc pod uwagę, że jeszcze wczoraj rano miałem w lewej dziurce w nosie metr bandaża. Dosłownie, miałem 2 kącki takie po pół metra bandaża wsadzone do nosa. Nie uwierzyłbym nigdy, że tyle można człowiekowi do nosa wsadzić. To czuję się bardzo dobrze. Witaj, Kefir. Mam nadzieję, że troszkę się zmieni otoczenie, bo w tym poziomie kolory były strasznie takie... Już mnie boli łeb. Szere, mere, chociaż też toż. Dolegało mi... No miałem... Idźcie na YouTube'a, obejrzcie film. Miałem przegrodę nosową robioną, ale... Ciężki był ten zabieg, bo miałem tą przegrodę krzywą jak... Skurwysyn, jak to się mówi. Miałem znieczulenie miejscowe. 3-etapowe, tak. Jest co mogę wam opowiedzieć, jak to wygląda. Otóż wygląda to tak, że dostałem ładną piżamkę. Poszedłem potem do pokoju zabiegowego. Tam pani wsadziła mi do nosa, co nie było super przyjemne, bo no wiadomo, to tak aż gdzieś tutaj do samego końca nosa wciskają ci takie tampony nasączone jakimś takim preparatem, co pachnie jak guma do rzucia miętowa, taka mocna. Potem idziesz do pielęgniarek, łykasz jakąś tabletkę, dają ci zastrzyk w dupę, który boli, boli jak to zastrzyk w dupę. Potem pół godziny się leży. Jak wstałem, to się czułem, jakbym był nadupcony. Tak mnie rzucało. Pani pielęgniarka pod pachę doprowadziła mnie na salę. Wyjątkowo się już nie stresowałem od tego, co mi wszczykli. No i potem jeszcze robią ci zaszczyki do nosa, 2 do jednej dziurki, 2 do drugiej. No, nie jest ciekawa sprawa. No wiadomo, można się domyślić, zastrzyk do nosa. No i tak to wygląda. No a potem to już tylko chrzęst łamanych kości i no... Nie jest to fajny zabieg. Znajdź golema i odzyskaj Nobitsura Kage. W szpitalu w Piekarach. W szpitalu w Bytomiu byłem w szpitalu w Bytomiu. Na całe szczęście mam ten szpital tak blisko, że mogłem sobie do domu łazić na dobrą sprawę. Ale nie łaziłem. Keszkę w meszkę Chin. Keszkę w meszkę Chin. Ryszkisz niż to król Albanii. Kto cię operował? Znaczy z nazwiska nie pamiętam. Taka pani. Pani doktor. Pani, ja. Pani. La. Czy dostałem szpitalny posiłek? Ta, szpitalne posiłki to... No. Słyszałem, że koszt utrzymania, wykarmienia pacjenta dzienny to 3,50. Także no, to powinno starczyć jako odpowiedź.
Nie! Au. Nie no, wiecie, ale powiem wam z drugiej strony tak, że jak to jest prawda o tych 3,50, to i tak nieźle, nie? Bo coś tam na śniadanie z 2 śniadki, na obiad jakaś zupka, a nawet mi się tak trafiło w jeden dzień, że był karminadel, kartofle i buraki, także co prawda w tym ten karminadel to był taki ale był, nie? No już się kapłem, że w tej grze to wszystko wybucha. Na pomoc! Uwięziono mnie w fabryce gier. To źle? Czy buraki mają odpowiedniki po śląsku? Na jakiś rodzaj buraków się mówi kłaki, ale teraz nie pamiętam które. Kłaki. A jest po polsku coś takiego jak ćwikła? Czy to jest inośląskie? Jest, aha, czyli to nie inośląskie. O. Piękny silnik fizyczny tu jest. Mam nadzieję, że i w dwójce. W ogóle jaka ta dwójka będzie pewnie piękna. To już się nie mogę doczekać. Szere mere, choczoż też toż. Czy pogrywam w CS-a? Pogrywam. Kłaki to pastewne buraki, no. Czyli coś dobrze kojarzyłem. Czym się gwiazda? Patrz tam jako. Trzymaj się, a nie dej się. Cześć Serek, witam. Kuźwa. Aj. Aj. To dużo się dzieje. Na nudę nie narzekam. A! Trochę za dużo. Tak, to ostateczne rozwiązanie kwestii potworowej. Pozdrawiasz mnie, Kostas z Holandii, a ja cię pozdrawiam z Wierchnego Śląska. No, Dawid ostatnio robi... Do Dawida ostatnio kupa ludzi przyłazi na streamy, bo Dawid ostatnio ciśnie te streamy po parę godzin dziennie. Ja teraz też... Teraz nie wyłażę z domu, mam jeszcze... Dopiero za tydzień jadę w świat, także...
Także ten tydzień, a nie mogę wyłazić na słońce, także głównie będę grał na komputerze. To głównie będę streamował. Streamował, youtubował, mam fajny vlog do zmontowania jeszcze z Pszczyny. Bo byliśmy z Agą w Pszczynie. W ogóle jakie fajne, dynamiczne cienie. Karaoke. Już raz było. Ale do karaoke muszę trochę dychnąć, bo jeszcze... Ja nie mam siły, ja się czuję taki słaby jeszcze po tym szpitalu. Ja wczoraj dużo... Do dzisiaj rano jeszcze plułem krew i smarkałem krwią, także... Dużo ze mnie krwi się... wylało i jestem jeszcze taki... Nie czuję jeszcze się na takie... Ale to jeszcze parę dni... I wrócę do zdrowia. Lepszego. No nie, nadupcony. Słaby się czuję po prostu, no. Słaby. Jezus Maria. Co ja zrobiłem? Już się nigdy nie naumia. Z pewnych osobników się leje co miesiąc. No tak. No tylko, że tym osobnikom nikt tam nie łamie żadnych kości kleszczami, nie? Także to jest trochę co innego, ale no... Szacun dla kobiet, że się wykrwawiają co miesiąc. Tak dużo z krwi się z nich leje i w ogóle... I 12 razy w roku. No także szacun. Cześć Chrom. Cześć Flotar 60 Derb. Derb. Co? Myślę, że się życie traci. A! Deutsche Stil. Dobra, ale fajne. Lubię taki efekt, ten taki. Wystarczy wpisać na czacie wykrzyknik tuba i można znaleźć mojego YouTube'a, który zresztą co chwila się wyświetla za sprawą Miałbota. Proszę. Wystarczyło wpisać i już jest. O, cześć Cookies. Cookies. Panie Pawle, słyszałem, że nie jest pan żadnym programistą, żeby programy pisać. Czuję się, boli mnie tak minimalnie, tam mam strupy takie, które bym chętnie wygrzebał z tego nosa, ale jeszcze się boję, no, to jest jeszcze świeża sprawa. I no, czuję się całkiem, jeszcze słaby taki, ale już całkiem akceptowalnie. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. No i najważniejsze, że dzisiaj pierwszy raz od w zasadzie całego życia obudziłem się rano i zrobiłem sobie pełną piersią, oba dziurkami w nosie, oboma, obydwiemoma. Coś niesamowitego. Mnie aż boli łeb od tego luftu, nie? Po prostu jest hiperwentylacja do mnie bez mała. Mam nowego suba i jest. One step closer to going home. Tak mówili w jakiejś grze.
Łogień. Łogień. Już się teraz potracił Blank. W ogóle to jest... trzeba znaleźć taki... czerwiony. Nie, to się wypala! Feuerwerk! No, przynajmniej piękny efekt był, nie? Nie dziękujcie. Pamiętam ten film, to było tam Jean Reno grał, nie? Jean Reno. Że oni się ze średniowiecza przenieśli do przyszłości i różne takie wice. A kaj to je... Goście, ja! Joż tym das. Cześć Sokares, witam cię. Witaj Happy. W ogóle jak tu ładnie można do mnie adresować wiadomość. Małpa, Niklaus, taki ładny kolorek. Lubię w ogóle kolor fioletowy, no zresztą z kuli tego layout na tubie jest fioletowy i fioletowe intro i fioletowe napisy i... W ogóle strasznie lubię kombinację fiolet, ciemny, pomarańcz. Dlatego donaty są pomarańczowe, ale jeszcze dzisiaj nikt nie wpłacił, dlatego nie widać, dlatego wiecie. Można wpłacać. Da się. Nie namawiam, ale... Da się. Nie, to... to tu się prawie... że się nie dał zrobić. Oh, that feels good. O, czuję dobrze. Czuję dobrze. Pancerna paproć. Dobra, no ale bez jaj. Trzeba znaleźć te takie coś. Takie coś. Taki czerwiony łon. Z którego się wziął. Nicht diese Ecke. No łaża, no barszcz Sosnowskiego. Ej, a w ogóle, a czytacie czasem pasty różne, takie te, wiecie? Pasty różne tam, wiecie, te historie takie. Przed GTX-em miałem GTX-a 660. Kurde, jak chcesz to wyleźć? Samtuky. Creepypasty, nie! A czy w ogóle creepypasty też, ale w ogóle pasty różne takie śmieszne. Czasami nieśmieszne. Czasami... O ojcu rybaka, o, no, ja. Na przykład takie. No to... jest pasta właśnie o barszczu sosnowskiego. Sosnykowskiego. Która się zaczyna coś tam, że pochodzę... przeczytajcie sobie. Zaczyna się coś tam, pochodzę z rodziny o komunistycznych tradycjach, czy coś takiego. Jezus Maria, jak to czytałem, ja to czytałem w szpitalu jeszcze w nocy. To się bałem, żeby nie pobudzić ludzi, bo... Super, to jest taka beka jak... Masakra. Masakra. Tak, bo to pierwowzór bodaj był o ojcu rybaka, a o CS-ie to dopiero zostało wymyślone po tym. Znaczy, przerobione.
Nie. Tak można bardziej powiedzieć. Kurde, no ja tego nie znoda. Ale... Jo to słysza sam. Słyszycie to? O, David, cześć, jak kino. Trochę mnie boli jeszcze. Trochę mam spuchnięty. Trochę mi krew leci, ale generalnie... Ja słyszę, że to jest tam za ścianą. Tak, Filip, tak, to jest to jest właśnie, tak to się zaczyna ta pasta. To przeczytajcie sobie, bo jest masakra, dosłownie poszło mi po nogawicy. To będzie jakaś... za winklem. Okej, sam tukej. Czuję dobrze. Ja z Notrzech. Nie, zaraz to tak. No i pięknie. Teraz pewnie mi wydupią beboki. Beboki. David, jakbyś coś chciał złonacyć, to ja teraz mam czas. Jeżech trochę słaby, ale... ale poradza. Takie borajstwo teraz ze mnie jest. Jada zarazki na Bytom i jada do Krakowa. A po cóż na Bytom? Bo do Krakowa to wiem po co. Co się dzieje? Sieczka, kaźnia, chłosta. I dosko się czuje. Jak to śpiewał wieszcz. Przechodniu nieszcz. 2,5. Słabo. Zaś ta dżungla. Are we close to the cemetery? Fairly, but we're closer to my house. I need to pick something up. Cmentarz. Hurry, you moron! You brought us to your house? Yeah. Ja. Nowe zadanie. Wyjdź z domu. Nie mogę wyjść z doma. Bo nie. Co się stanęło? Ej, ale wyświetliło tego, a nie dodało mi do tego, Ale dziękuję bardzo za donate'a. I no czemu go nie dodało do puli? Aha, bo nie zmieniłem, bo była aktualizacja tego. To bardzo przepraszam. I bardzo dziękuję. To się nie straci. Mam odpaloną aplikację i no zmieniły się ustawienia.
I nie zmieniłem ścieżki, bo przeniosła się z dysku D na C do tam innego pliku i tyle. Ratatata. Ciul! Pania, gowa, masakra. I hope you are just a vanguard of the upcoming apocalypse. Masakracyjo. Co się sam dzieje? Rachu, ciachu. Nie ma strachu. W ogóle ja nie ulepszam tej postaci, a czemu ja tego nie robię? Ja jeszcze to zrobić. No umrzyj, no. Mam jakieś kryształy, Ying, Yang, Wu-Tang. Dobra, Kai to się robiło. Te ulepszanie postaci. Czy to były jakieś stacje do tego ulepszania, czy co? Czy ktoś z was wie może? Somewhere around here. Don't tell me we're lost. Przeczytałeś Costello o barszczu? No to jest zacne. Mocno. Idzie, nie idzie. Myślałem, się przekręciło, a to złudzenie optyczne, anomalia. Kurde, już jest po drugiej, to trzeba by to coś zjeść. Obiad. What the hell happened here? What the hell happened here? Oh. What's left of it? I am taking my deductible out of these demons' asses. Zepsuli mi dom. No i się zesrało. Aj, aj, aj. Sieczka, chłosta. Co to jest?
Dzięki Kycu za ten. Dzięki za donację na chleb do Krupnioka. Ja to wszystko zaraz doliczę. Zaraz tam poprawię, żeby to wyświetlało. No tak to zawsze jest nieogarnięcie, jak człowiek wraca po 4 dniach do działania. O, My house. dobra, It's gone. Every hero powiem wam, że muszę se dychnąć. Zapiszę. Cześć matlaci, jak tam nos? No spoko. Nos zawsze na propsie. Także no. Ja w tym momencie żegnam się z widzami na YouTubie. Dejcie ściuka do wierchu, śledźcie hitboxy, patrzcie w opis. Z Bogiem.